Oyentes, a continuacion, 100.9 Hits 100 hunto cu Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo y tambe Smith Dorlas ta presenta nos entrevista di dia pa awe cu lider di fraccion di partido AVP den Staten, señora Jennifer Arends Reyes. E ta tambe e presidente di e Comision pa Relacionnan di Reino y Relacionnan Exterior y tambe Comision di Turismo. Uh, señora Arends Reyes, bon dia, bon bini. Sí, un feliz mainta Aldrich. Pa mi ta un placer un bes mas di ta hunto cu boso y tur e oyentenan cu ta sigui nos. Sigur topiconan importante cu cu tin cu ta biba awendia y nos tin cu sigui nan di cerca, vooral como politico. Ok. Papiando di politica, con bin bo a scoge e ramo di politica? Bo ta un maestra di scol y mi ta comprende for di mi señora mes, bo a duna mi yu muher les di ingles na Colegio Arubano. Y awe bo ta un politico, lider di fraccion di e partido cu a gana eleccion. Con bin politica? Mi ta kere el a kuminsá ku polítika skohe ami, pasobra mi nunka no a pensa di bai den polítika. Komo hóben profeshonal sí, na Kolegio Urbano semper komo dosente mi tabata vosiferá diferente opinionnan i mi tabata tambe bo ta bisa voorzitter di ALV. ALV ta pa bo ta bisa Algemene Leden Overleg ku tabata tin, anto kinan Bo ta siña trese dilanti punto di bista di un grupo grandi. E tempo ei tabata 140 docente, nos tabata Playa y San Nicolas. Y asina tambe bo ta siña diferente cualidadnan cu tabata tin. Mi tabata voorzitter tambe di mi sectie, manera nan ta bisa e department, English department. Kier bo ta siña diferente tipo di liderazgo tambe y Mi ta kere di kinan nan ta scout bo eigenlijk pa politica pa motibu ku hopi biaha pa e parti di onderwijs ku ta un parti hopi importante di enseñansa mester semper e vos den politica e personanan ku ta bai den politica hopi biaha ta di diferente ramo i kinan tambe mi a drenta na 2013 komo parlamentario di 30 aña. E tempo ei e sonimacion cu a drenta parlamento pa mi grupo no dus e tabata algo hopi nice te cu 2013 te cu 2021 mi tabata mag di ta parlamentario pa pais di Aruba despues mi a bay bek scol naturalmente y kinan tambe mi a bira conrector di Colegio Urbano y despues toch nan a bolbe pidi mi si pa bay den politica dus ata mi aki. Kon un hende muhé, mama, maestra i ta bira polítiko i kombiná esakinan despues den bo bida diario? Korekto, e no ta fásil. Mi tin un yu chikito eigenlik, un yu muhé. Ya, e ta leuk pa bo ta mama, e ta bunita, pero un karera tambe hopi bo ta bisa demanding, no? Bo no tin orario, tin biaha, e por ta Den weekend e por ta mainta trempan, te anochi lat. Pero ya, den e caso di mi yu, el a nace cu ami ta un politico, no? Dus, okay. Si, na 2016, que men, en, eigenlijk e no a conoce mucho otro. Na school tambe bo tin bo compromisonan hopi trempan, bo ta yega shetor y mainta. Ke men bo ta purba tin biaha di kombiná esaki i loke ta importante mi ta kere pa hendenan muhé profeshonal ta ku bo tin un bon backup system. Den e kaso kinan mi tin mi kasá, dus bo ta purba di kombiná i yuda e tareanan. Teamwork, ya. Teamwork, si, definitivamente. Pa un hende muhé awendia i e por ta na Aruba e por ta unda ku ta e parti laboral ta un peso, pero si bo tin bon opvang e ta e ta e ta dobel, e ta bai. Awor aki bo ta lider di fraccion di e partido ku a gana elekshon. Korekto. Kiko esei ta nifiká diferente ku biaba sa? Sí. Mi ta kere hunto ku mi kolega Marlon Sneek, nos dos ta un di e bo ta bisa politikonan ku tòg tin un tiki mas ya ervaring den e parti di politica. Nos tur ta profesional y tur tin bo background, pero toch e parti di politica ta un tiki diferente. Hopi biaha bo tin cu ta un tiki mas cauteloso cu locual cu bo ta bisa, cu locual cu bo ta haci. Bo bida ta cambia ful, bo ta bira un persona público y mi ta kere cu toch cu locual ta e background y ervaring cu mi tin, sigur mi lo por ta un balor agrega tambe pa nos fraccion. Hopi miembro nobo den e partido avp cu a bira miembro di parlamento. Basicamente tur, behalve ami cu Marlon, si. Kon bo ta atendé ku nan? Nan ta bin bati porta serka bo i bosonan ta tene reunionnan frekuente kaminda poko poko. Mi ta kere proseso ei a pasa ku bo mester a yuda i liderá e frakshon pa e nan por ta den e klima di debate den Staten. Sí, e tabata un proseso bon. Tur dia nos ta reuní i tin biaha asta den weekend tambe, pasobra tin diferente reunion, tin di partido, tin di frakshon, tin diferente tipo di reunion. I kinan tambe bo ta abierto ku otro pa wak kon nos por ta un team i yuda otro tambe, no? Pasobra tur tin nan background, tur tin nan ekspertisio pa lokual ta trata i e parti di strategia tambe ta importante pa nos debatí riba dje i wak kon nos ta wak i kon nos ta sigui dilanti. E ta hopi bunita si pa wak kon bo ta desaroyá. So nos tur tin nos nos opinionnan kon nos ke trese dilanti i tòg e ta keda algo personal pero ku bo tin ku wak bon kon bo ta trese dilanti. Parlamento di Aruba hopi biaha a wòrdu tilda di no ta bai a mele agresivo politikamente, no no den otro aspekto, por pa hiba su ròl pa kuestioná gobièrnu i esei ta un ròl ku no e parlamento aki ta hopi parlamento ku a sinta a risibí e tipo di krítika ei, no na tur okashon pero na vários okashon. Kon abo ta mira un parlamento por mehorá pa pasobra un mihó parlamento ta ta duna un mihó kalidat di gobernashon tambe. Sigur, sigur. Mi ta kere e ròl di parlamento ta hopi importante pa nos wak kiko ta e toolsnan ku nos tin tambe, no? Den kaso di nos frakshon nos ta hopi krítiko, ta otro temponan tambe kiko ta e deseo tambe di pueblo, no? Pasobra manera Aldrich ta menshoná e ta importante pa nos bai hunto ku e tempo tambe i si pueblo ta bisa ku nos mester Mas skerpi riba e puntonan ku nan ta trese dilanti, bo tin ku biba ku e aktualidatnan ku tin. I den nos kaso hopi pregunta ta bai, nos ta yama vragenuur mesora. Nos ta haya bon koperashon si tin biaha di e vragenuur, pa lokual ta trata di e ministernan tambe pa nos haya informashon. Nos ta pone preshon si e ta tópikonan ku nos ta trese dilanti ki men e evolushon di parlamento a kambia si ku tempu no i bo ta bisa tur tempu ta otro e biaha aki mi persona por ehèmpel ta parti di un koalishon ku ta un dinámika diferente mi a traha den bo ta bisa un parlamento ku ta tin diestres asiento manera nos ta wak por ehèmpel na nos hermana isla Kòrsou mi a traha den oposishon i awor aki nan den koalishon ki men tur ta Exigí un dinámika diferente, kaminda ku bo tin mas afstemming ku otro, pero bo no ta pèrdè esensia di lokual ku bo ta para p'e, no. Nos ta un tòg un partido kristian demókrata, nos tin nos vishonnan, nos tin nos pensamentonan, ki men einan tambe bo tin ku perkurá pa bo tres'é dilanti i tòg tene kuenta ku otro i sin lubidá e vos di pueblo, kaminda ku bo ta. Di serka bo ta skucha kiko ta e deseo di pueblo i adaptá na esaki. Yeah. Staten di diferente komishon, mi ta komprendé bo ta presidí e komishon di relashonnan den Reino. Sí. I awor aki enkargá tambe ku e organisashon di IPCO, ku ta e Konferensia Interparlamentario di Reino. Konta nos un poko di e responsabilidat aki i kiko nos por bai spera di IPCO. Sí. E IPCO ta kuminsá djaweps awo. Kiko ta IPCO? E ta Interparlementair Koninkrijksoverleg. Esei ke men e parlamentonan di Reino ta bin hunto, di Sint Maarten, di Kòrsou, di Hulanda. Bo ta haña tambe Aruba ta partisipá ku su delegashon. Dus tur esunnan ku ta miembro di e komishon euri di tur e frakshonnan tin miembronan. No ta tur por partisipá, bo ta bisa, pero nan por partisipá si sin spreekrecht. Pa lokual ta trata euri nan ta bin huntu, nos ta kuminsá euri ku un presidium, presidium ta bo ta haña e statenvoorzitternan huntu ku e presidente di e komishonnan di e relashonnan di eksterior i tambe di reino ta bin huntu pa asina nos fiha i akordá un bes mas e agenda ku nos a pone dilanti. Pasobra tin diferente reunionnan tambe digital ku nos a tene pa asina nos yega na e agenda. E no tabata fásil, naturalmente tur e islanan i tambe Hulanda tin nan punto di bista kiko nan kier riba agenda. Nos tin afsprakennan ku a ser hasí kaba na sèptèmber ku nos a bai Hulanda, pero asina mes atrobe tin aktualidatnan i tin konan ku lo kier trese dilanti. Si nos wak por ehèmpel riba djaweps ku ta bai kuminsá awo. Nos tin technische briefing di e geopolitieke situatie. Anto einan nos ta haña di e komandant di Hulanda, por ehèmpel, nos ta haña un diferente presentashon. Tin seshonnan ta será i tin seshonnan ku ta openbaar, ku lo wòrdu transmití via parlamento punt aw i tambe Facebook. Pero tin seshonnan ku ta full habrí, por ehèmpel e opening tambe tur isla i Hulanda tambe lo presentá kiko ta e puntonan ku nan ta trahando riba nan komo pais. E ta importante tin. Dikon tin algun despensa, dikon tin algun seshon sera? Sera, si. Nos tabata tin esei, por ehèmpel na Hulanda tabata tin un technische briefing tambe, toevallig riba e mesun tópiko akinan. Hopi biaha e ta hopi tékniko riba kiko nan ta usa komo bo ta bisa komo pais, den e kaso kinan Hulanda, komo defensie. Anto kinan e ta un tiki bo ta bisa e informashon ta hopi klasifiká i sensitivo pa ta efo. Anto dor ke ta un technische briefing, hopi biaha e ta den sesionnan sera. Pero en principe, pa locual ta trata despues di esei, tur e politiconan por trece na un of otro manera cu nan ta sinti cu ta importante pa nan pais ta na altura. Dus einan tambe e rol di e parlamentarionan tei caminda cu nan tin cu trece dilanti den sesionnan sera, despues kico nan por neem'e e pa pueblo. Pero Casi tur ta habrí. Nos tin e presentacionnan, por ehempel, di e financiële sturing. E tambe ta un tópiko hopi importante ku semper a wòrdu trese dilanti, toezicht atrobe pe parti di e islanan di Caribe, den Reino ke men tambe ta un tópiko masha importante. Eseinan ta openbaar, no, pasobra tur e islanan tin nan punto di bista. Por ehempel, Aruba ainda no tin e parti di un Rijkswet vigente pa e parti financiero, otro islanan si. Dus nan vision tal vez ta diferente cu anos. Anos ainda ta den un proceso, apenas el a cuminsa, nos no sa con e ta bay caba. Dus kinan e ta un proceso cu nos no por bay full mee cu locual cu nan ta biba y cu locual cu nan ta bisa, pasobra anos ainda no ta asina leu. Aruba semper tabata un, bo ta bisa un status aparte pa locual cu nos tin. I esaki ta importante tambe pa den nos posishon nos mantené esei tambe. Lo bai diskutí e Rijkswet ku Aruba, ku Hulanda ta proponé i ku ta, bo por bisa den diskushon awor aki tambe, e ta bai wòrdu diskutí den un di e plenarionan? Nos no ta tum'el komo un, dor ku e ta un landsaangelegenheid, e ta pa kada isla inhoudelijk nan mes tin ku bai diskutí. Lokual ta plenario ta lokual ta bo a bisa lokual ta ser usá komo instrumento di Reino di Hulanda den e kaso akinan pa e islanan. Dus esei sí, dus e esensia di un Rijkswet finansiero sí ta wòrdu diskutí pero no tal bes pa kada isla riba su mes, no. Nan por konta bo nan kon nan a bai om kuné, kiko ta e efektonan ku tabata tin, kiko nos por siña di dje, pero pa kada isla nan no ta bai inhoudelijk riba dje, pasobra hopi biaha e ta algu ku ta ègt di kada isla tin nan afspraaknan ku Hulanda. Oké. Awor aki e situashon finansiero di Aruba. Aruba tin un surplus i tin un progreso ekonómiko impreshonante. Esaki lo wòrdu presentá tambe. Boso tin un seshon finansiero. Korekto. Esaki ta wòrdu presentá dor di señor Werleman, direktor di Financiën di Aruba, kaminda ku e ta mustra e sifranan tambe pa e situashon di Aruba kon nos ta. Den e kaso kinan e ta bayendo hopi bon, nos ta stabil. Pa locual ta trata esaki, pero naturalmente bo tin cu wak tambe largo plazo, no? Nos, Cumplimento di debe. Cumplimento di debe, con nos kier reducié, den ki tempo, ki termino. Dus tur esakinan lo por bin dilanti. Naturalmente e ta keda un decision na final politico, kico ta e decisionnan final cu lo ser tuma, pero e ta importante si pa nos para ketu un rato, Unda nos ta awor akinan i mirando situashonnan ku nos tin, por ehèmpel vergrijzing, nos tin e situashonnan geopolítiko, nos tabata tin por ehèmpel resien un pandemia, kimen tur esakinan nos tin ku wak a largo plaso tambe kiko nos lo por, bo tin bo tin ku plan ahead no, bo no por bai plan pa awoki so i nos wak awo so, pero kiko nos ke logra a largo plaso. Pasobra e parti di vergrijzing tambe ta un punto por ehèmpel di IPCO ku nos tur tin. Hulanda tin, Aruba tin, y con nos ta bay pake aan y vooral den e parti di zorg, kico nos ta haciendo na Aruba, dus tur esakinan ta puntonan cu ta bay bin no solamente Aruba, bo ta wak tur e otro islanan tambe ta bisa bo kico nan ta haciendo al respecto. Esaki ta bo di cuanto IPCO? Bon, mi ta kere basta IPCO tawata tin, ya por ta nuebe. Sí. 10, algo así. Pakiko mi ta hasi pregunta i mi, mi follow up question ta, na kiko IPCO ta yuda Aruba? Kiko ta e puntonan ku bo por bisa tabata logro den IPCO? Pasobra mi a tende desde ku mi ta raporta i duna notisia ku tin un topiko ku ta e geschillenregeling. I te awe Mi no a tende ku a yega na un solushon ariba geschillenregeling. Ke di te topikonan ku ta keda eternamente diskutí. Sí. Solo ta lanta, solo ta baha i ainda nos ta papia di Anto geschillenregeling. Aldrich sa, e geschillenregeling un biaha mas si ta riba e agenda di Ta riba e top. tripartiet si. Tripartiet entre Aruba, bo ta bisa Kòrsou i Sint Maarten e ta un topiko. E ta keda importante no e geschillenregeling. Nos a entrega un draft. Ainda e ta den bo ta bisa advies na Raad van State pa yega asina leu. Hulanda prome ku elekshon tawata tin nan pensamentu riba dje, pero bayendo bek riba kiko IPCO ta logra, IPCO ta importante atrobe un bia mas pa Aruba den nos kaso, naturalmente tur isla ta wak pa nan, pa nos hiba nos mensahe na Hulanda. Kiko ta pasa ku ora ku tin debatenan tambe di di asuntonan di Reino na Hulanda, Hulanda mester sa nos posishon. I e no por bai lesa di di diestres bo ta bisa diferente persona, e mester sa e punto den IPCO, pasobra nos ta un delegashon, aunke nos ta diferente frakshon, un delegashon di Aruba. Kiko nos ta pensa, por ehèmpel, pa nos studiantenan? Kiko ta e struikelbloknan? Kiko nos ke a wak mehorá? Por ehèmpel, e duo, e finansiering, e e e debe, e peso einan pa nos ta importante pa nan sa ku pa nos studiantenan, por ehèmpel, i i otro studiante di otro islanan tambe, ku nos no ta haña e sistema ei tin biaha husto kompará ku lokual, por ehèmpel, nos studiantenan ta haña dies aña pa paga, nan studiantenan di Hulanda tin diesinku aña pa paga òf tin biaha tin diskrepansia. Ke men puntonan asina, foral e parti onderwijs, so nos tin un grupo grandi di studiante na Hulanda, nan mester sa kiko ta nos punto di bista. Por ehèmpel, si nan tin un debate tokante geopolitieke ontwikkelingen, lokual ta e desaroyonan ku tin geopolitiko, nan mester sa di Aruba, di Kòrsou. Nos no ta sinti sufisiente, por ehèmpel, safe. Tabata tin momentonan ku nos ta sinti ku Hulanda mester hasi mas. Anto momentonan asina toevallig den epoko di sèptèmber nos a trese esaki dilanti ku nos kier, nos ta pidi, nos tin e petishon di e parti di delegashon di Hulanda, nos kier wak mas akshon, nos kier wak mas samenwerking. Vooral e parti di samenwerking mi ta kere ta un parti kaminda ku nos ta strès hopi riba dje, koperashon. Pakiko nos no kia, nos kia ta un partner, ya, hopi biaha bo ta bisa igual, den e sentido di vos, hopi biaha den realidat bo ta wak ku Hulanda tin mas vos ku nos, por ehèmpel den un un bo ta bisa den un Tweede Kamer òf den kinan tabata tin e. E level playing field ta diferente pa Hulanda. Si, e ta diferente, I no mester ta asina den Reino kaminda bo ta atendé ku oportunidat igual i zeggenschap igual pa Pa bienestar di e de democracia mes y husticia den beleid. Correcto. Hasta den Rijksministerraad tin biaha bo ta wak cu cu nos ta den e minoria. Anto e eri ta dificil, no? Pero e ta atrobe un topico cu cada biaha tin un constelacion nobo tambe, no, Aldrich? Awor akinan nos tin un constelacion full nobo cu ta bay bin di IPCO ke men e trabou cu nos a haci den september pa trece nos mensahe por ta ta algun a keda y awor akinan nos tin bay haci di nobo. Kiko ta nan punto di bista? I anan tambe tin nan partido nobonan ka drenta, dus e ta importante pa nan touch base ku Aruba, ku nan ta wak Aruba tambe, nan tei na e isla, nan ta bisa ok, tin desaroyo, nos ta wak kon nos ta para ku nos nos hobennan, dus tur esakinan ta puntonan pa nan. Ki bo espektativa ta ku Jetten komo siguiente premier i su gobièrnu? Sí, bon, mi ta kere e ta un persona ku a demostrá tòg dinamismo, e ta e tin gana, mi ta kere Bo sa e ta. konos'é personalmente? Sí, nos a konos'é promé ku el a, bo ta bisa tòg su partido gana tur eseinan. E tin hopi afinidat tòg ku Aruba, e islan ta importante pasobra ora bo tin un polítiko ku no kier sa mucho òf ta hinka nos tòg den un un bo ta bisa un un hòki e ta difísil. Pero ora ku bo ta habrí pa lokual ta trata e islanan, pa lokual nos ta nifiká pa Hulanda tanto di su identidat tambe e ta importante pasobra bo no por pensa Hulanda so sin pensa e parti di Reino. Nos ta huntu ku nan I nan ta huntu ku nos i i tòg mi ta kere e parti di koperashon aki mester bin dilanti. Ja. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek. Preguntanan a kuminsá drenta di komunidat pa lider di frakshon di avp den parlamento, señora Jennifer Arends Reyes awe den entrevista di dia. Wow! Esaki ta un matras bai drumi kansa i lanta bon! Asina mes, un bon anochi di soño ta mas ku simplemente drumi. E ta e momento ku bo kurpa ta sana, bo mente ta kalma i bo kurpa i bida ta renobá. Pero sin un bon matras e no ta posibel. Na Sleep Comfort nos sa esei. P'esei nos ta produsí nos mesun foam i fabriká nos mesun matras. Asina nos por garantisá bo ku kada piesa ta wòrdu kreá pa duna bo apoyo, kòmfòrt i balans pa un soño berdaderamente profundo i saludabel. No kumpra algo robes i despues gasta plaka pa drech'é. Eskohé korekto for di prinsipio. Yama Sleep Comfort Aruba awe mes na telefon 582 2709 òf hasi nos un bishita na Sabana Blanco 34 A. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba dòt kòm pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos juventud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Hits 100. Oyentes, nos ta bai pa e prome preguntanan di comunidad cu a drenta pa e lider di fraccion di avp, señora Jennifer Arends Reyes. Bon dia, Aldrich, con ta eh, bon programa. Ya ta haciendo un aña cu Aruba no tin un gevolmachtigd minister. Esaki ta un berguensa. Kico e lider di fraccion di avp ta pensa? Sí, danki p'e pregunta. Mi ta kere um, recientemente a nos di fraccion di AVP mes um, tambe a entrega un mocion pa gobierno den um, bisa, pa agilisa e proceso akinan. Um, mi ta comprende si ku nan tin acerca un persona, um, den e caso einan e tin ku bai evalua. Um, si e ta bai, pero nos tin awor akinan, ma comprende nan ta den um, palabracion cu diferente personanan, candidatonan, um, pa wak si um, nan ta uh, bai den screening y asina por um, neem plaats. Pero e proceso ta andando. Tin otro candidatonan Tin cu ta mas wordo evalua candidatonan. awor aki. Ok. Sí, dus e ta den proceso. Mi no sa kon leu e proceso ta, pa mi no bai bisa kos ku no ta asina, pero mi sa si ku tin mas personanan um, ku um, nan ta bai aserká of a aserká kaba. Ok. Eh, nos tin un di dos oyente ku tin e mesun pregunta, pero e tin algo mas. E ta bisa, um, ningun persona ku AVP a puntra tabata interesá p'e puesto. Awor pa kolmo nos no tin un direktor di Aruba Huis. Kon nos ta yega awor na un ministro i direktor nobo pa Aruba Huis? Sí. Um, en berdad e ta asina i, i pa colmo eigenlijk si bo wak tambe. Pa otro islanan tambe ta um, asina ku nan falta e parti di GFMIN i nan falta um, dus bo ta bisa segun ku e gobiernonan cambia tambe um, e por e, e mester cambia. Dus pa locual ta trata esey um, tambe ta, ta, den un proceso pasobra ku e no ta fácil, bo mester pone un vacatura, e mester wordo ingevuld na e persona correcto, ku mester tin un background pa por handle esakinan, um, ta trabounan diplomatico, um, pero igual ta trabounan ku bo mester tin conocimento di dje. Um, atrobe pa tur dos caso, dus tanto e directeur como e GFMIN e ta den proceso awor akinan pa nos haña personanan cualifica. Pero e investigacion di e directeur a wordo critica cu ta un investigacion cu no a duna mucho claridad di pakico ta investiga e directeur. A resulta pakico of con leve di No. investigacion ta? Esey sí, en berdad, eh, eh, nos no a haya mucho informacion tocante di esey, mas cu a sali den prensa. Um, dus inderdaad, e ta un topico cu nos tin cu bay haci seguimento riba dje. Um, pero ja, mi ta kere cu e awor akinan e claridad tambe door cu tin cambio di gobierno, mester bay wak den e file di locual cu a cuminsa cune y locual cu a tuma over y locual ta e um, procedura e awor akinan um, pa continua. Dus e ta un situacion fastioso. E ta un situacion Paso- critico, si, si. Sin Bota- minister y sí, sin director. Ja, Correcto. ja, ja. Y eh, manera cu a menciona tambe ta persona, no? Ora Ja. bo ta papia di persona nan, bo tin cu ta cauteloso en berdad um, di con bo ta ja, con bo ta handle cu cu e situacion paso hopi biaha nan ta onderzoek nan um, toch um, basta fastioso um, cu tin y, y mi no por duna un comentario riba esey door cu nos mes di parlamento no tin mucho um, bo ta bisa informacion mas cu pueblo tin. Pero e proceso sí, mi sa cu ta nan ta bezig cune. Bon dia, Aldrich. Kico eh, Jennifer Arends Reyes ta pensa di e posicion cu CDA su lider a tuma, esta el a opta pa no bira minister y keda den parlamento. Kico ta su opinion? Sí. Di bo. Sí, um, ja, e por pasa, mi ta kere um, nos a wak esey tambe um, den pasado. Um, caminda cu nos ta wak diferente um, personanan clave toch, bo ta bisa cu nan ta kies pa keda den parlamento e ta importante. Mi ta kere cu ta hopi biaha nos ta bay un eleccion parlamentario tambe, no? Hopi biaha nos ta wak cu eigenlijk e parlamento ta e hefe di e ministernan y esaki cada biaha y atrobe segun temponan ta, ta cambia y evoluciona e rol di parlamento cada biaha ta bira mas y mas importante. Dus no lo sorpresa mi, um, en berdad cu el a kies esaki. Um, naturalmente, e ta un escogencia personal di dje, pero no cu e ta un novum. Nos a wak esaki caba um, den pasado. Ok. Nos ta bay pa e siguiente pregunta di oyente nan, a traves di 594-2400, duna Jennifer chance pa dal e te di No, Smith dal bay, and dal bay. Dorlas. Danki. Pa bo dal bo tei di Smith en Dorlas, nos tin e siguiente pregunta. Aruba tin vergrijzing y ta extende ambtenaar sigui traha cu 60 plus full time. Esaki no tin consecuencia pa cupo di trabou pa e generacion mas hoben? Sí, e ta, e ta dual, no? Sí, e ta bon pregunta. E ta algo cu nos tambe di parlamento ta hou nos mes bezig cu nele. Um, en berdad, pero tin hopi experticio tambe. Um, den nos hendenan di 65 plus cu e ta bon pa bai den un periodo di transicion. Um, dus e bo ta haña cu nan ta keda, pero e cuponan tei. Hopi biaha pa e profesionalnan tambe cu ta bin di afo. Um, e ta importante pa bo tin coaches. Um, anto mi ta kere kinan de parti dual toch ku bo ta tuma hoben i bo ta tuma bo ta laga e riba un par di aña mas um, e, e, bo ta bisa e personal tambe ku tin e ekspertisio pa coach esunnan ku ta drenta. Ta sumamente importante. E no mester asina ku tin un, un, un bo ta bisa un scheve groei ku tin mas di um, e grandinan i menos di e jongnan. Um, mester wak inderdaad kada organisashon i si e ta den gobièrnu tambe pa wak e ori pa tene e balansa einan tambe pasobra ku. Mi ta spera. Si. Poko di mi a tende dje un kaso di un hoben ku a kaba dos master degree. E ta hoben. Si. No ta hopi pais tin hobennan ku dos master degree. Den ki ramo? Si bo a puntra. Den management segun mi, un poko den ekonomia. Un poko den, sí, den innovacion, okay. etcétera. Ay, great. Aha. Lástima, el a wordo bisa na gobierno, mi ta kere un o dos siman pasá, ku e no por haya trabou. Sí. El a solicita. Mientras ku po, awendia bo haya un hoben ku dos master Sigur. degree solicita, bo tin ku tum'é, ta manera Man tin habrí. dos master degree, bo Sí, tin ku tum'é sí. ku dos man Sí. hinke paden den gobierno i despues coache ku loke e mester sa di esunnan grandi ku tin ku sali. Korekto. Mi ta kòrda den pasado tabata tin proposishonnan foral den aparato públiko kaminda ku tabata tin stage pleknan speshalmente pa bo drenta dus no e ta bira fasioso ora bo ke solisitá anto hopi biaha pa bo drenta hopi biaha bo mester tin eigentlik un tiki konosementu di e aparato por ehèmpel no no nesesariamente pero Dus den esaki mester tin tipo di di proyectonan cu nan ta drenta prome cu eigenlijk nan caba. Pero ya, den e caso specificonan mi mi no por comment eigenlijk pasobra cu mi no sa su geval. Pero sigur cu si pa sigui solicita paso tin camindanan specifico Ya, cu claro. mester, No, cu pero hay mester. un gobierno bo haya hopen cu dos master degree Sí, solicita pa bin mester traha tin den un gobier- caminda cu Claro. cu ta tuma. Por ta no Ya. den gobierno per se, Den bo ta bisa den e parti di ministerionan per se, pasobra e nan si tin cap pa lokual ta trata e antal personanan ku por bai traha einan spesifikamente, pero den e dienstennan si mester por tin. Anto si tin un dienst ku no tin e dienst einan naturalmente no tin bista riba e otronan, ke men mester sigui solisitá. E ta un proseso ku no ta leuk, e ta un proseso tòg ya difisil tin biaha pasobra E dienst ei por ta bisa bo no, pero tal ves tau tin otro ku bo no ni sa di dje. Dus einan tambe tin Ja. Unda nan mester puntonan. solicita e ori? Bai na DRH, DRH? Bai na korekto. Omaira, nos amigo Omaira. Ja. Na DRH mi ta kere tin un bista unda tin e e FTI-nan ku ta habri awor akinan Ja. i ku ta tumando um, um, pa lokual ta e vakaturanan ku tin habri. Ok, mi ta spera su mayornan ta skuchando. Di dos pregunta di e mesun oyente, IPCO kier i por trese e proposishonnan dilanti pa duo duna studiantenan ku bin Aruba kwijtschelding? Kwijtschelding, nan no ta gusta usa e palabra kwijtschelding, pa lokual ku nan tabata tin tabata diferente insentivanan ku nan tabata usa den e kategoria di kwijtschelding ku ta si bo ta kaba Den tanto tempo nan tin un di e bedragnan ku nan por kita, kwijtschelding in principe, pero full kwijtschelding nan no ta tum'é, dor ku nan ta tum'é komo un lening, pa lokual ta trata e ori anos ta purba di yuda den e parti di persentahe, kuantu aña, draagkrachtmeting, kuantu bo por paga, pero hopi biaha den e parti di kwijtschelding nan ta tum'é mas mará na Si bo a kaba bo estudio trempan, nan ta un parti di dje nan ta kwijtscheld. Ja. Otro oyente, otro pregunta pa eh, señora Jennifer Arends Reyes. Aldrich, bon dia. E señora Reyes aki ta zona manera un gevolmachtigd minister. Ideal pa Aruba. Kon bin e no a pensa riba e punto aki? Wel, wel. Danki, Oyentenan danki. ta skerpi. Sí, no, danki pa e, pa e komentario. En, en berdad, mi persona tambe ora acerca Sí? pa e posicion aki. Y naturalmente e ta un honor pa bo representa bo pais den cualkier tipo di di trabou y vooral e partinan kinan cu bo tin e background tambe cu e afinidad cu studiantenan, enseñansa, e parti di diplomacia tambe ta hopi importante. Pa locual ta trata mi persona tog mi a evalue. A papia ku mi famia i i tòg na final nos a disidí ku mi ta preferá di di sirbi Aruba na Aruba mes pa awor akinan. Tal ves si tabata aki dies aña ku mi yu tabata un tiki mas grandi, tal ves ku mi mayornan tambe bo ta bisa den otro fase di nan bida. Senario lo ta diferente. E ta diferente, pero awor akinan tòg nos a disidí ku nos ta keda, dus okay. Komo famia. Pero inderdaad, danki i, i ta un, un toch un posishon ku bo lo kia un hende ku tin e amor einan pa Aruba, pa nos studiantenan, eh, parti bista politico, awor aki nan tambe, ku bo tin bon relashonnan tambe na, na Hulanda, ku bo konosé hendenan i ku bo lo kia aserká nan. Dus tur e kualidatnan ei, inderdaad, nos ta buskando i, i nan ta den palabrashon ku personanan. Por ultimo, un un pregunta di mi mes. Un rato pasá bo por a tende mi kolega Farah ta menshoná ora ki ta bin un periodo kaminda rubianonan ta bai lamá, bai playanan. Aruba ta eksperensiando loke nan ta yama overtourism, sobreturismo. E kapasidat di karga di Aruba a yega su límite, nos isla no ta bira mas grandi. Bo ta den, bo persona ta presidí e komishon di turismo. Sí. Bo ta preokupá? Sigur. Mi ta kere esaki di desde ku nos a sinta komo un gobièrnu nobo i mi persona tambe a tuma enkargo di presidente di komishon di turismo. E ta un punto kaminda ku nos ta trese dilanti komo local sentiments ku nos ta tene den konsiderashon lokual ta e parti lokal kaminda ku nos ta sinti ku ta demasiado Bo ta bisa yen na e beachnan i esaki nos por wak. Resientemente nos a trata e presupuesto di ata den mi komishon kaminda ku mi a presidié i nos a trese e punto aki fuertemente dilanti i nos a pidi tambe pa e parti di flow pa lokual ta e turismo pa nos por adapt'é. Anto esaki manera ku nos tabata papia awor einan di e parti di krusero kon nos por adapt'é kiko ta e tòg kiko nos lo ke wak si tin diferente otro opshonnan tambe pa diferente otro beachnan nos tabata papia hopi tempu riba e parti di Bushiri pa nos drecha hasi el e limpi ku tambe ta un opshon pa e parti di krusero ku bo ta yuda e parti di flow di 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 turista no mi ta kere ku e turismo eigenlijk a bira ku nos tin ku bai maneha e parti di flow. Maneha e éxito. Sí, maneha e éxito. E ta algo ku nos ta biba di dje, e ta nos ekonomia, nos pilar ekonómiko. Tin diferente tipo di diversifikashonnan ku nos ta komo gobièrnu ta look into awor akinan, pero ta bai tarda. Cualkier di esakinan ta bai tarde. Dus Met awor decisionnan akinan. cu mester worde tuma. Poco dia nei taxistanan ta reclamando. E Sí, trafico ta e tranca tur trafico. momento. Esaki Sí, nan bo tin sí. demasiado cantidad di vehiculo, di turistanan, di Ja. local, di comercial, Sí. truck, van, Sí. delivery, tur cosa Antes ta mi ta otro. corda tabata tin un periodo cu nos tabata yama e low season. Awor akinan na Aruba No. hopi biaha bo no ta papia di esey mas. Pero e tabata e temporada di di september, juli, oktober, etcetera. Pero bo ta wak ku awor akinan e ta yen, pa lokual ku nos ta wak i mi ta kere ku e e management di e flow ta bai bira e lokual ta bai bira nos éksito awor akinan i ata pa lokual ku nos a komprondé ta Na altura di esaki nan ta trahando riba esaki hunto ku e Ministerio di Turismo pasobra e tin nos preokupashon i e parti ambiental naturalmente. Nos kier e parti sostenibel, nos kier e parti pa nos kuida nos naturalesa tambe pasobra nos tambe ta wak esei pa largo plaso i nos kier e personanan, atrae e personanan ku ta stima Aruba tambe komo pais. Dus no solamente ku bo ta bin bishita bai, pero tòg un huesped kaminda ku nan ta stima nos beachnan, kuida nos nos isla. Entonces esaki ta un di e parti di e kampañanan prinsipal awor akinan di e turismo ku nos ke atrae. Ok. Nos ke desea boso éksito den trata di kontrolá e situashon aki, urgi gobièrnu pa desishonnan ku por Protehá e kalidat di e produkto Aruba. Ta lástima, no, ku nos a traha asina duru pa krea un isla ku un produkto, un eksperiensia i awor aki Dimas ta perhudicando nos isla y e experiencia, calidad di experiencia y calidad di bida di e localnan. Correcto. Mi ta kere toch, door cu nos tin e capacidad limita, manera cu Aldrich a menciona, a nos e nos tin cu bay riba e parti di flexibilidad y niche. Niche ta cu bo ta atrae un tipo di turismo cu bo lo ta desea. Hopi biaha en bo no ta bay haya tur e actornan contento, pasobra bo tin semper esnan cu ta wak tambe parti Sector hotelero cu lo mester ta yen, awor aki nan nos ta bay mas riba e parti di high value, low impact. Ke men esunnan cu bo ta atrae, por ta bo no ta bay haya un hotelnan cu ta yen mane antes, 90%, 80%, pero bo ta haya tal vez menos, pero eri di di tog caminda cu bo ta haya e parti caminda bo ta yuda cu e flow di di turismo. Awor e cantidad di Airbnb na Aruba ka e crece a explota practicamente mas hopi cu expansion di camber. Sí. Bosonan ta monitor esaki pa Sí. tuma decision pasobra tin ley. No, corecto. Esakinan Ki sí. dia parlamento ta atende cu Sí, esaki? ami persona mes a entrega un mocion tocante esaki. Mi tawata tin seguimento cu e minister tambe. Den e caso kinan ta minister di Economia ta bezig cu e parti di fiscal. E parti kaminda ku nan ke wak eri ku e hendenan ta registrá i ku nan ta kontribuí ta uno pa bo tin un bista riba kiko e ta bai bira. Hopi I e biaha kantidat ku bo tin i e tambe. kantidat tambe, klaro, pasobra ku bo ta atraé otro tipo di turismo, pero naturalmente nan ke wak pa awor akinan e ta difísil pa bo tin un grip riba dje. Kimen e parti di registrashon ta uno i e parti kaminda ku nan ta kontribuí tambe ta dos aspekto kaminda ku bo ta purba di tin un bista di locual di berdad nos tin na Aruba. Ama ama comprende cu tin un concepto di ley caba na Staten pa frenel, esey no ta e caso? Si, awor akinan tin diferente concepto, no? Pasobra tin hende ta pensa cu en berdad e compra di cas, anto eynan bo por bisa si ta un persona djafo ta bay cumpra, bo ta hisa e tax, e parti fiscal kinan, dus mi ta imagina cu e cambionan ey lo bo por bin, pero ku bo por frené ful ful e ta bira difísil si bo no tin un bista riba lokual ku tin awor aki nan kaba. Ya. Aunke mi ta sugerí Staten wak diferente paisnan ku ya tuma desishon kaba, nan a tuma desishon na otro manera pa nan por a frena e volum, e kantidat di di esnan ku ta hür i ku eksplotá bai for e kontrol na diferente pais. Korekto. Wel, señora Arends Reyes, masha danki pa a comparti. Algo mas prome cu cera? Sí, danki pa e oportunidad, Aldrich. Mi ta kere cu ta un siman importante pa Aruba, di e parti di IPCO cu ta bay cuminsa djaweps, nos tin djabierna, djasabra tambe nos ta traha, y djaluna lo tin e tripartit na Aruba, un siman hopi importante caminda cu Aruba por showcase locual cu nos tin. Nos ta bay tin bishitanan na Aruba Airport Authority, Nos tin diferente sesionnan tambe di parti di vergrijzing, ke mi ta kere ta puntonan importante ku Aruba tambe por trese dilanti komo un isla ku ta traha ariba e beneficio di di bo ta bisa pa nos sigui dilanti. Esei ta importante. Hopi éxito komo fractieleider i tambe awor aki ku IPCO su konferensia. Masha danki. Tabata lider di frakshon di avp den Staten, señora Jennifer Arends Reyes den entrevista di dia.